Hei vlog, it's Täna Banana. Täna on 28. juuli, kell on 9:03 õhtul. Ma olen Tallinnas, sest homme või õigemini täna öösel kell 3 peame värkama ja minema lennujaama kella 4 põhimõtteliselt. Ma lendan siis Belgiasse Tomorrowlandi festivalile, kuhu mind saadab Coca-Cola. See on siis selline üli suur muusikafestival, vist üks kõige suuremaid Euroopas, võibolla ka maailmas, kui ma ei eksi. Paris Hilton on isegi kohal, ma olen üli excited. Ja ma tegelikult kavatsesin ainult seal vlogida, sest täna on õhtu ma lihtsalt nagu jõudsingi 9 siia hotelli ja ma üritan natukenegi magada ja ega mul siin väga midagi näidata ei ole. Aga see hotell ei ole tavaline hotell. Ma näen, kuidas lennuk praegu õhku tõuseb. Seal on mina homme. Vihkal lendamist. Ma loodan, neil läheb kõik hästi ja nende lennuk praegu väga ei värise. Ja ma loodan, sama karma kehtib homme mulle. Okei, sorry, ma olen nii padjakas välja, ma magasin ootas iga juhul. Kui ma seal hotelli pukkisin, siis mul oli vaja midagi, mis oleks võimalikult lähedal lennujaamale. Ülemiste hotell vist mingid sellised on nagu vist natukene isegi lähemal, aga kuna ma jõudsin siia alles kell 9 õhtul ja ma olen siin ainult paar tundi, ma isegi ei magasin tervet ööd, ma ei söösin, ma ei tea mitte midagi, siis ma ei tahtnud nagu väga fancy hotelli, pigem midagi odavamat, aga siiski normaalselt, on ju, nii. Ja siis ma leidsin selle hotelli, ma ei ütle, mis selle nimi on. Ja ma vaatasin piltide pealt, et see on nagu natukene tuttav, aga ma mõtlesin, et ju siis see ongi hea hotell, kui see nii tuttav on. Oh my god! Ma jõudsin kohale ja ma hakkasin kõik kahtlustama. Ma ei julgenud kohe järeldusi teha. Ja siis ma võtsin telefoni, avasin Go3, avasin oma lemmiksaate, meie kõigi lemmikusaate, Tüdrukute õhtu. Ja Tüdrukute õhtu sari oli filmitud siin samas hotellis, kus ma praegu ööbin. Ikooniline. Ikooniline algus sellele reisile. Ja nagu ega mul midagi selle hotelli kohta praegu halba pole öelda. Nagu kõik tundub täiesti okei. Aga me kõik teame, mis siin linade vahel toimunud on. Ma näitan teile oma hotellituba siis ka. Mul on siin juba asjad igale pole pandud, aga ja siin on nagu uks, kus sa tuled sisse. Kohver asjad, siin on vannituba. Selline väga normaalne ja puhas kus juures. Siis siin on laud, kus mul on asjad peal. Voodi, kus ma olen juba peal olnud. Telekas ja see voodi by the way on kõige pehmem, ragisevam, ebamugavam voodi üldse. See voodi on ainus asi, mille üle ma natuke viriseks. Välja arutud. Liiga lähedalt filmida. Igal juhul, andke selle videole thumbs up. Soovige mulle edu. Ma ei booki tulevikus enam mitte kunagi mitte midagi seal reaalselt. Ma räägin teiega homme, kui ma lendan Belgiasse. Ja kes mul kaasa tulevad? Aada ja Seidi, minu reisi, padid, plus Hensu tuleb ka veel enda rahvaga. Ja meie kõik lähme siis festivalile Coca-Cola saada, I love Coca-Cola. Ja rõdu on ka. Hei, kell on praegu 5:29. Mu äratus oli reaalselt vist 3:20. See on üks kõige raskemad äratusi, mis mul on elus olnud ja ma olen üli väsinud, aga mul on tuju hullult hea ja mu seltskond on ka kohal. Meie lennuk peaks umbes 25 minuti pärast boardima hakkama. Ma võtsin kõigile banaani. Sest ma olen Teana Banana, keegi ei tahtnud mu banaani, aga mis see sõin ja see oli mu breakfast. Aga jah, ma arvan, ma teen järgmise update siis, kui me juba kohale jõuame, sest et lennukis me peame kõik eraldi istuma. Mis on super scary, sest mulle ei meeldi väga lennata. Kirjuta mulle alla kommentaaridesse, kas sulle meeldib lendamine või sa kardad samamoodi nagu mina. Nagu ma ei karda kõige rohkem, I'm fine with it. Samas igakord, kui ma lennukisse lähe, ma nagu aktsepteerin seda, et ma võibolla võin surra. Ja see ei ole nagu mu lemmik surmaviis võibolla. Kui te mõtlete, kuidas mul öösel seal hotellis läks, siis mitte kõige paremini. Ma arvan, ma olen mingi tund aega maganud kui sedagi. Maks. See on siis mu esimese päeva outfit. Ärge sokke vaadake, mul hakkavad tossud jalga. Aga jah, ma ostsin talle sellise libika topi, millega ma olen obsessed, aga see on super ebamugav kaus olla. Ma loodan, see püsib mul seljas, sest kui ma seda kodus esimest korda proovisin, see läks katki. Ja siis alla ma panin lihtsalt teksad. Ja that's it. Sa oled nagu prats. Sa oled reaalselt nagu pratsi outfit. Mul on see sama püüs, kui te mäletate mu üleelmisest videost vist. Ma olen väike raver. Cute.
Täna on siis teine päev ja eilne oli lihtsalt insane. Isegi videotest see ei näe nii lahe välja, kui see päriselt oli. Nagu mu diagnoosimata ADHD oli lõpuks lihtsalt rahuldatud. Kõik mu sensis said korraga nagu mingit stimulatsiooni. See oli lihtsalt haige. Ma nüüd saan aru, miks on inimeste bucket listides, miks inimesed tahavad siin nagu korra elus kindlasti ära käia. See oli lihtsalt täiesti haige. Aga ma mainin seda, et eile ma magasin on ju öösel ühe tunni ja siis pärast hotellis me magasime kaks tundi. Ehk ma olin nagu kolme tunni une peal, mis isegi polnud nagu järjestikused tunnid. Ja ma olin niimoodi seal festivalil, nii et aavesti ma ei tundnud ennast kõige paremini. Aga täna ei ole eriti parem. Või no, veits on parem küll, sest ma sain kuus tundi und, aga võiks nagu rohkem saada, you know, aga samas ma pole üldse sellist väsimustunnet, so ma tegin sellise roosa meigi, mis matchiks mu outfitiga. Isse meil on tuba nii sassis, exposed. Meil on kolm tüdrukut, meil on kolm kohvrit, kolmekordset meiki, meil lihtsalt ei mahu see mitte kuskil ära ja siis ongi nagu tubalised asju täis, midagi pole teha. Aga mu outfit on siis selline ja see on ostetud New Yorkerist, reaalselt. New Yorker on mu uus lemmikpood, seal on täiega sellised nagu AliExpress stiilis, vaibis, festivali riideid ja nagu niisama kandmiseks ka nagu ülitrendikaid täpselt, mida selle jääksid AliExpressist. Kõik kommentaaridest nii mäed, et sõltsid AliExpress. Miks ma peaks ütlema AliExpress? Sest inglis käes öeldakse AliExpress. Ali. Express. Ma ei tea, mina ütlen näiteks Ali. Ja mul vahelt ei ole. Jaa, see on nagu suva. Miks inimesed lähevad kettesse, kui võtan AliExpress? Nagu see ei ole... Ma arvan, ma ei saa öelda, et see on õigem, aga see kohe kindlasti mitte pole vale. AliExpress. Just saying. Me lahkume nüüd ajutiselt hotellidest ja lähme toome enda hommikusöögi. Tuled või? Jah, palju jalad siis. Hotellituur. Alla saab vist ilma kaarditega, on ju? Ei. Minu mõttes ei. Meil on üli nice hotell. Hei. Näite, meil on siin kokalaud üles pandud. Siin on iga pool Coca-Cola tagane. Kas siit saab põikusida? Good morning! Hi! We're here for the sandwiches. Yeah, definitely. I like your outfit. Yeah. Thank you so much! Thank you so much! You need to stay. Thank you. Thank you. Thank you so much. Help us out if you want to cook as well. Üli cute. Ja see lennujaama hotell, ehk siin näitab kõik nagu lennud ära. Siin lõhnab lihtsalt nagu mingi juukselakk ja kemikaalid ja allergia. Palju võime oli mist vale ukse taga. Läks peaaegu valesse hotelli tuppa sisse. Kas sa võtsid mu vahepeal teki ära või mina võtsin tulla? Mis mõttes? Ma ei tea, üks hetk mul ei olnud teki peale. Sorry. Nii, meil on siis sellised lunchboxid, mida ma lähen voodisse sööma, sest meil pole mõja ruumi. Oh, apple juice, like that. Pirn, jumal tänatud. Ja... Need ongi literally lihtsalt juustuga. Isegi mitte juustu ja võiga, vaid lihtsalt... Lihtsalt juustuse. Siin on mingi... Jah, see on kummuse. Õnneks on festivalil suurem toiduvalik, nii ma lihtsalt piirdun praegu sellega. Ja olsa ma sõin juba täna hommikul. Arvake ära, mida? Banaani. Ja ma pakun pidevalt siin kõigele banaani. Mitte keegi ei võta mu banaani. Ma ei saa aru, mis teema on nagu it's racist. Meil on tund aega enne, kui me hakkame festivalile sõitma. Ja me tulime alla hotelli, ma ei tea, ma arvan, see on mingi baar. Siin on sees või niimoodi siis seda. Ja olsa väljas on sellised istmed. Ma olin kahe vahel, kas võtta endale aperol või võtta kohvi. Ja ma ausalt soovin, ma oleks kohvi võtnud. Head aperol spritsi ma oskan teha ja väga harva tehakse head. Enamus aja tehaksegi lihtsalt. Seda. Veelur täiesti. Tehke häide aperole ja enne fucking maitske, kui ta neid serveeritest. Kui sa maitsib nagu mullivesi, siis ma ei maksa 12 eurot ja ma vingun terve aja. Nagu praegu. See on lubadus. See on lubadus. Kuidas sa kommenteerid? Nagu mõruvesi. Jah. Mina usud öelda, et ma pole väga pahane. Sa pole head aperole spritsi saanud. Ei, see ei ole. Ma ütlegi, et see on hea. Aga lihtsalt... Ma ei tea, mul on nii tuju. Ei,
aga selles mõttes hea, et see külm on ära. Jah, külm jooka. Nii ilus hotell, nagu tõesti väga ilus. Siin on tõesti väga ilus hotell, eriti peale seda, kui ma seal tüdrukute õhtu hashtag STD placeist. Otse tulin, see tundub väga mugav ja puhas lihtsalt. Ma näitan. Selline käepoel anti Tomorrowlandil ja see on nahas tehtud, ehk ma saan selle põhimõtteliselt elu lõpuni alles jätta. Ma panin selle vist valepidi peale, see peaks nagu nii pidi vist olema. Suba. Sellega sa saad maksta, sellega sa saad sisse, et põhimõtteliselt seal ei olegi ei sularaha ega kaardimaks, et sa saad ka ainult siia peale raha panna ja siis sellega maksta. Ja siis seal nagu kurss ei ole eurodes ega nagu normaalses valuutas, vaid pärlites, Tomorrowlandi enda pärlites. Siis ma vaatasin, wow, nii oda, mingi 2 eurot ja niimoodi. Ja tegelikult see oli pärlites ja üks pärl on, kui palju? 1,66 eurot, mis on nagu nii lambine summa veel, et sa ei suuda seda peas ümber arvutada. See on nagu nii nimelt tehtud. Ja siis nagu kõik tundub üliodav, aga tegelikult ei ole. Kas ma peaks päiksekaitsikreemi panema? Ma mõtlesin pole vaja, sest mul on päris katvad riided. Aga mind tundes, ma põlen kogu aeg ära. Eriti välismaal. Ma saan aru, me pole nagu soojas riigis, aga natuke rohkem lõunas küll. Minu jaoks on see sooja oma reis praegu. Ja ta ei saa mind ümber veenda. Varsti, mul tuleb uus reis. Ma ei ütle kuhu, aga küll te blogis näete. Ja see on päris sooja oma reis. See tuleb väga soe. Isegi mu telefon matchib nii cute. Mis tuvasti siin on huuleka tegemata, aga ma räägin hästi vaikselt. Täna on 3. päev, viimane päev. Ja ma lähen kohe 10 minuti pärast alla bussi peale, et tuvasti festivalile kohale sõita. Ma räägin hästi vaikselt sellest, et see ei tea, ta ei tule täna minuga kaasa. Nad otsustasid hotelli magama jääda. Õnneks Hensugusta koos oma seltskonnaga on minemas, nii ma lihtsalt liitun nendega. Ma olen nii iga päev nagu kõik koos chillinud, so it's fine. Ja ma lihtsalt mõtlesin, ma kiirelt näitan enda outfit'e, nagu ma välja lähen. Ma olen siin vannitoas. Ja it's a mess, ärge pange tähele, aga mul on siis selline top, mis on selja tagant kinni seotud. Ja siis mul on sellised kargopüksid, roosad nagu full roosa outfit. Ma pole veel jõudnud enda lehteid külge panna. 3. päev, viimane päev. Ma olen kaida väsinud, aga ausalt öeldes ma olin eile üle ja palju rohkem väsinud, sest täna ma magasin 8 tundi täis. So, ma ei tea, minul isiklikult on täiega hea olla. Ma olen hullu palju vett joonud, ma võtsin oma vitamiini kaasa, ma võtsin oma põlve keeli kaasa. Vai? Okei, kell on praegu 4.53 hommikul. Me jõudsime täna mingi 2 paiku äkki koju ja ma magasin alla 50 minuti. Sest 50 minuti pealt, kui ma vaatasin, mul on 50 minutit ja ma tegin selle otsuse, et ma siiski vist ikka jää magama. Ja nüüd ma olen siin Brüsselis lennujaamas. Nii väsinud. Oh my god. Ma näitan teile oma tosse. Ma olen kõik päevad neid tosse kannad. Ja mu jalad on nii valusad. See tunne on hullem, kui see välja paistab. Ma luban. Aga eilne õhtu, ma arvan, oli kõige parem. Sellepärast showd olid eile kõige paremad. Olso ma nägin päris Hiltonit. Ta oli päris elus. Täpselt nagu ma ette kõhtasin. Ta oli täiuslik. Tegelikkuses ma olin talle ülilähedal, nagu minust oli vist ainult 3 rida inimesi eespool või 4 rida, ma pole kindel. Ma olin nagu üli ees. Piltide pealt tundub, nagu ma oleks kaugel olnud. You know? Juhu, ainuks soo. Reaalselt istun musta lennujaama põrandat peal. Sest mu põrad on liiga valusad. Me kõik oleme seal. Update, kell on 6:30 hommikul ja me ei ole mitte kuskile jõudnud. Me oleme täpselt siin samas. Tegelikult isegi paar sammu taha poole liikunud, kui aus olla. Aga... It's all good. Ja nad kirjutasid mu nime ise kõigesti.